Legacy Are you all right? ยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน You're hurt. Perhaps a bit. ที่เราตั้งชื่อเลยเป็น Take แฮร์รี่พอต this. เตอร์เลย It's Wiggenweld potion. ไม่อยากจะฉีก Stuff will มาก right you in a second. หน้าเหมือนซะด้วย G to อันนี้ heal. มันต้องแต่งหน้าแต่งตัวก่อนนะครับกด H เพื่อฮิวอันนี้เขาก็ต้องสอนเราก่อนนะว่าแบบเป็นไม่ใช้ยามียาที่ฟื้นฟูกำลังนั่นเองนะ What happened? Poor George. I can't believe he. แปลกันเอาเองแล้วกัน What the hell got เกียด into แปล that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never. Professor? Professor Fig Sir? Mouse เรา look around. ชื่อแฮร์รี่พอตเตอร์ I'm not sure. But อัน that นี้ key คือ you ไม่รู้ว่า discovered เนื้อ was เรื่องเป็น clearly ยัง a ไง port นะ key. ต้องลอง Port ไปด้วยกัน key เลยนี่คือจุดตั้งแต่ An จุด item เริ่มต้น enchanted แต่ว่า to bring whoever ตอน touches แรก it เรา to a ต้องสร้าง specific ตัวละคร place. ขึ้นมาก่อนอันนี้ผมก็เลยสร้างเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นี่แหละ ง่ายดี I'm feeling better, sir. If you'd like to look around a bit. เดี๋ยวเราต้องไป I would. หาอะไรรอบๆไปดูอะไรรอบ But ๆก่อน stay close. We've no idea who created this port key. Or why. WASD to move. โอเคเดี๋ยวเราขอปิด Settings. เสียงก่อนแล้วกันนะ Audio options. ถ้าไม่ต้องพูด Graphics op. Gameplay op. Invert flight. Invert camera. ความยากเราตั้งอยู่ที่ Controller rum. normal นะ Audio option. Music volume. 0. โอเค Dialogue volume. เอาเสียงออกไหนวะเนี่ย Adjust the volume. Audio configuration. Home cinema. Choose the audio preset that best describes your audio. Display Display subtitle. Off. โอเคน่าจะได้นะ WASD เอ้า to มันก็ move. พูดอยู่ดิไม่เป็นไรเขาก็บอกวิธีการเดินของเราเนี่ยใครเล่นเกมก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะฮะ WASD ตอนนี้เรายังไม่ได้ไปถึงฮอกวอตส์นะ How far did that port key take us? Farther from London than the carriage เรา travelled. ปิดซับไตเติลไปซะแล้ว We're somewhere in the ควรจะมีซับ Scottish ไตเติลนะ Highlands. จะได้รู้ว่าเขาพูด Those ว่า ruins. Do you The think... port key was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. ว่า But ช่วงแรกๆนี่ยังจะ Miriam ข้าม sent ไม่ได้ that port key to George for a reason. And I believe that she คุยกันจริง and จัง now George died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. เขาจะบอกว่าให้เรา Let's ทำ see อะไร if we นะ can find a path, however faded it may be. เดี๋ยวนะขอซับไตเติลขึ้นมาก่อน Settings. Audio options. Display subtitle โอ on. เคแต่เสียงคน User พูดเนี่ย accessible. Toggle colorblind mode. Menu read. Camera shake. Colorblind mode. Toggle spellcast mode. Off. ก็สเปล Certain spell left-handed. Audio visualizer icon. Audio visual. Mini map pathing. Mini map high contrast gameplay. Cursor set. Display options. Frame generation. NVIDIA reflex low latency. Image calibration. ผมก็หาวิธีปิดเสียงคนพูดอยู่เนี่ย Chromatic aberration. Chromatic user interface options. PC control option. Image calibration. เสียเวลา Adjust brightness or 8. โอเค Mind your เขาบอก step. ให้ตามกด V นะตามไปโอเควิ่งได้แล้วตามโปรเฟสเซอร์ฟิกไปนะเขาจะพาไปไหนไม่รู้ Where do you suppose your wife got the port key that brought us here? A good question. Spacebar to Miriam jump spent / climb. years searching for evidence of a long-forgotten ใคร form รู้ of วิธีการ ancient ปิด magic. เสียงก็บอกด้วยแล้วกันนะฮะผมเพิ่งจะลองเปิดเกมนี้กระโดดก็ปกติเลยกด Space Bar Yes, a powerful magic wielded by a rare few that ขยันพูด seems ซะด้ to วย have been lost to time. โดดไปไหนต่อตอนนี้เราหน้าที่เราคือตามโปรเฟสเซอร์ฟิกเท่านั้น Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the port key,
เราต้องไปหา but โพ I สต์คี am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. ไปไหนก็ไป But sir, why was your wife ขนาด searching เกม for ก็เป็นเหมือน evidence เกม of แบบ lost แนวแอดเวน magic? เจอร์นิดหนึ่ง Miriam wanted to That was, understand why game such pasar. powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of Man theมี good เรื่อง it could ว่างั้นเถอะ do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. Is that ไป ice? อันนี้คืออะ It's ไร not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. ใครมาบล็อกตรง Let's นี้ไว้ see some of that one work you were practicing. Focus on the center. Tap Focus mouse on the left button center to perform a basic cast. Basic Care อ๋ออุ้ยโดนตัวเองด้วยอันนี้ให้กด Use your Mouse camera and mouse that. to select an active target. แต่มันคลิกกันเอง Spacebar. Continue. โอเคเสียดายเอาเฮ้ยลื่นซะงั้น โปรเฟสเซอร์แหมไม่บอกกันเลย That was a bit rougher than I'd expected. มีอะไรในโอ่งนะฮะ อะไรตอนนี้เรามีเวทมนต์แล้วที่เราจะสามารถที่จะ Your one work's improving with every ลาย cast. เวทมนต์แบบ Thank you, คา sir. ถาทำลายนะฮะ Up there. เอาเดี๋ยวใจเย็นโปรเฟสเซอร์หนีไปแล้วซะแล้วเฮ้ยไปทางไหนอะโปรเฟสเซอร์เขาไปทางไหนไปทางนู้นเหรออ๋อโอเคโอ้อยู่นู่นเอง We're close now. เราต้อ It's งตาม just ติดเขานิดนึง ahead. นะฮะเดี๋ยวไม่หาไม่เจอมันคืออะไรอะไม่เห็นมีอะไรเลยข้างหน้าเหมือนเป็นแบบปราสาทอะไรสักอย่าง Steady yourself. Reparo. เราต้องใช้เวทมนต์ Re-Fav ไปยังไงล่ะเนี่ยลูกพี่อ๋อเขาสร้างขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้วดร.ฟิกทำได้อย่างนี้ตั้งนานเราไม่เหาะไปหรอกครับพี่น้องวิ่งก่อนเผื่อมันจะถล่มอันนี้ไม่แน่ใจ ยังไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องของเกมเป็นยังไงนะครับไม่ได้ดูไตเติ้ลมาก่อนเลยก็ด้นมั่วไปเลยแล้วกันนะฮะใครเพิ่งลองเล่นก็มาเล่นพร้อมกันพวกหม้อพวกไหอันนี้มันมีอะไรไม่มีอะไรเลยนี่แสดงว่าเราอาจจะต้องใช้พลังสู้กับวอร์เดมอร์หรือเปล่า I suspect they valued their privacy. ต้องหา That portkey led us Portkey. here for a reason.มัน Let's เป็น have a look around for anything that seems out of place. อยู่ที่ไหนโพสคี The minimap shows your surroundings, with you in the mid. เขาจะมีแผนที่ขึ้นมาให้เรานะ มีจุดอะไรขาวๆอ๋อเดี๋ยวดิโปรเฟสเซอร์ Professor, it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. น่าจะเป็นเกมที่ต้องไขปริศนาเหมือนกันอะไรอ่ะอ๋อไอ้ขึ้นข้างบนไม่น่าจะได้ตรงนี้เดี๋ยวต้องหาดูก่อนไม่ใช่นะรู้สึกว่าเราต้องหาวิธีขึ้นไปข้างบนด้านนู้นนะโปรเฟสเซอร์ทำไงไม่บอกเลยเหรอต้องหาทางขึ้นขึ้นตรงไหนอ่ะอยู่ด้านบนอะไรตรงนี้ดูก่อนนะอันนี้คือ Professor, การเรียน this รู้นะ statue. This may have been his home.
ไม่เกี่ยวไม่มีอะไรเลยมีทางอื่นไหมอ๋อมีด้านหลังนะฮะโถอยู่แค่นี้เองยิงหม้อเล่นไปก่อน crystallized stone again. เราเจอแล้วนะฮะ But what could it be blocking? เป็นหินคริสตัลนะครับ What's this? Professor Fig! อ๋อมองทะลุไปเหมือนกระจกไม่ได้ฮะแล้วใช้อะไรเหรอใครอะอ๋อ How Professor- odd. Professor Why would Fig someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? จะไปยังไงอะเตอร์ I don't see ห้องที่ anything. ไหนก็ไม่เห็นมีอะไร There's เลย that อ้าว glow again. โปร Like เฟ the สเซอร์ glow มอง on a ไม่เห็นนะ portkey มีแต่เรา container. ที่เห็นนะฮะเราจะไปไงครับเนี่ยเราอาจจะต้องไขปริศนาเพื่อไปหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนนะโปรเฟสเซอร์มองไม่เห็นไม่ได้ฮะไปยังไงเนี่ย Interact with Magic เราก็โดดน้ำลงไปดีไหมไม่น่าจะได้เกมมีความเป็นปริศนาค่อนข้างสูงนะฮะไม่มีอะไรเดินทะลุไปเฉยได้ไหมลองดูก่อนอ้าวโถเขามีให้กด In Merlin's อ้าว name? กลายเป็นหินเฉยเลย Godric's heart. อ๋อเราเข้ามาแล้ว Where are we? I don't believe it. อ๋อแค่แตะมือเราเข้ามาได้เลยตอนนี้เขาให้ปลุกกอบลินนะฮะใช้เปียโนนี่เหรอ Hello? กอบลินหลับอยู่อันนี้เหมือนคนที่เฝ้าอะไรนะ ที่เก็บทองของเรานะ ไม่ตื่น It can't be. Just a moment. Ooh. บอกว่ารอแป๊บรอแป๊บทำไรอ่ะโอ้โหเตี้ยไป Welcome to Gringotts Wizarding Bank. อ๋อนั่นไงฮะกิงกรอสวิสซิ่งแบงค์นี่ Vault number 12, I presume. Precisely. The key? ขอกุญแจนะฮะ Your wife's portkey. Oh, yes, of course. This way, then. Stay close. เดี๋ยวเราขึ้นรถไฟ After you. ให้เราขึ้นก่อนที่ Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. ก็เหมือนในหนังนะจริงแฮร์รี่พอตเตอร์นี่รวยมากนะมีสมบัติอยู่เยอะไปหมด Mouse look vaults around. are there in Gringotts? ลูกกระราว In มอง fact, ไปรอบ you'll ๆได้ see นะ quite a เพื่อ few ความ on ตื่น our เต้น way to vault number 12. As we Really? speak, we're just Doing more beneath about. the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with แต่สุด great ท้ายก็ wealth ถือว่า or คนที่แบง power ค์นี่จะโก or งนะ both could have arranged for such a service. You'll want to take a breath. A what? That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experience the เราส thief's กิปได้นี่หว่า downfall before. ดีกว่าเอาเนื้อเรื่องตอนแรกก็ไปถึงเลยนี่เราเจอรปภกอบลินอยู่
Vault number. เขาขอ Vault My 12. Momentous day. On your way. ไม่ใช่นะตรงนี้ไม่ใช่ของเรา Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back คุย there. กันนิดนึง He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. แฮร์รี่พอตเตอร์เห็นอะไรเกี่ยวกับมังกรนี่แหละแฮร์รี่พอตเตอร์คือเราเอง Here we are. เพราะเราตั้งชื่อเราเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ง่ายๆถึงแล้วเหรอไปต่อ When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12 until today. อันนี้วาลทเวลนะฮะเขามีกุญแจไขนะมันเป็นกุญแจเรา Vault 12. Thank you for your help. ห้อง12นะตู้12ตู้12มีอะไรข้างใน What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to Lamahala, grant Professor, access to the Lamelo. holder of the key and then close the door. อ้าว Wait! งั้นอันนี้มันเข้าได้อย่างเดียวเลยหาทางออกนะ That was certainly unexpected. Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps? Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand. Steady your wand and with focus. mouse and guide it along the symbol's path to learn the spell. Press the corresponding Okay, input when prompted to accelerate your wand's motion along the symbol's path. เขาให้เราทำอะไรนะ study to guide along symbol อ๋อต้องชี้ให้มันตรงใช่ไหมให้เมาส์ชี้ตรงเฮ้ยอ๋อมันต้องตรงด้วยเห็นไหมฮะเมาส์มันหมุนได้นะต้องชี้ให้มันตรงขึ้นอย่างเดียวตกได้อยู่อะโอ้โหยากอยู่นะมันไม่ยอมตรงหรือว่าเราตกตั้งอยู่ไว้เลยไม่ได้อะมันหมุนกลับอะยังไงกันหนอมันหมุนกลับอีกแล้ว มันหมุนกลับเนี่ยนะเมาส์ตรงหมุนกลับโอ้ไม่ได้หมุนกลับอย่างเดียวเลยเฮ้ยยากว่ะ อ๋อเราต้องวิ่งหนีด้วยนะไม่งั้นไฟมันจะไหม้เราก่อนให้ไปถึงตาโน่นโอ้ยไม่ทันอุ้ยยากเว้ยโอเคเราต้องกดสเปซบาร์ไปด้วยนะฮะตรงถึงจุดมัน Arcast Revelio. Revelio. ใช้เวทมนต์ There! I saw something. เรเวอริโอ Move a bit closer and try again. ไหนอ่ะกด R นะ Revelio. A door. อ๋อ Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the portkey container.
If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. ไป Lumos! This is no ordinary vault. อย่า I บอก suspect ว่า we นี่ will ที่ need to earn our ที่ way มัง out ก of รอยู่ here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end, I บ can't อกให้ตาม say. โปรเฟสเซอร์ฟิก Stay close. ตามติ There ด will เลย be ตอน no นี้ disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. นี่มันที่ขังมังกรอยู่ว่ะใช่เปล่า I see something up ahead. What is it? นั่นอะไร That glow again, but on the floor. อะไรอะพลังนะเจออุ้ย What happened? คือใครอะ When I moved towards the glow, it Mikhail suddenly Chekhin. seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. ใครอะ What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. ใครอยู่ตรงนี้เราจะช่วยเขาได้ไง หรือไม่ได้ นี่ไง There must be Ako something to binare. that reflection you're seeing. เป็นอะไร Revelio. I presume this is what you เรา saw ต้องใช้ reflected in the ดูเวอริโอ floor. ตลอดนะ เพื่อ It จะได้เห็น is. ภาพ The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. Steady your wand Oh, with yeah. mouse and guide it along the symbol's path to learn the spell. Press the corresponding input when prompted to accelerate your wand's motion along the symbol's path. โอเค ง่ายละเริ่มง่าย You've acquired the wand lighting charm. Tap 1 to cast or extinguish Lumos. กดเลข Well done. อันนี้เรามี Now ลู the reflection is turning towards ลู me. มอสแล้วนะ It เปิดไฟ does ได้ follow the light. โอเคไปกันต่อ เอาไงอะโปรเฟสเซอร์จะอยู่นี่เหรอ หรือว่าเราต้องกด I ที Revelio. ไม่หายไปนะ Lumos. ลูมอสก็คือการใช้ไม้เท้าส่องแสงนี่เองเดี๋ยวเราไปตามหาดูว่าหาความลับเฮ้ยมันไม่ให้ออกไปห่างจากโปรเฟสเซอร์ฟิกแล้วให้ทำอะไรอ่ะฟิกอะไรอ่ะเฮ้ยฟื้นได้ใช่เอาแล้วไงงานเข้าซะงั้น Look out! Protego. พวกนักรบโผล่มาซะงั้น Accio! Defendo! Levioso! Deposo! โปรเฟสเซอร์คนเดียวก็เอาอยู่ Deposo! ช่วยอะไรได้บ้าง Exposo! Potato! Levioso! ไม่ตายอ่ะ Stupid one. Confringo! Protego. Levioso! Confringo! Stupid one. ได้เหมือนกันเหรอ Expotato! เราก Levioso! ดคิวเพื่อเป็นบาเรียนะฮะไม่ให้เขายิงฆ่าเราพลังเราอ่อนด่อยมากยิงหลายทีกว่าจะตาย Stay close! โอเคเอาไว้เขาไปอยู่ใกล้ๆเขานะเพื่อไปยิงหมดยังโอ้น่ากลัวนะเนี่ย Professor. อ้าวฝ่ายโปร Professor เฟสเซอร์ Fig. ฟิกซะงั้น Professor, where are you?
This isn't good. Lumos. เอาแล้วไงโปรเฟสเซอร์ไปไหนซะแล้ว เดี๋ยวถ้ากด V จะเจอไหม searching ดูนี่ให้หาโปรเฟสเซอร์ฟิกแล้วเขาไปไหนครับเนี่ยวนปะ Where am I supposed to go? What's happening? The wisps of magic seem to be leading me somewhere. ถูกทางใช่ไหมอย่างเงี้ยให้เดาหรือว่าไอ้ตัวนี้มันตามเราอยู่แล้วนี่ไง Ah, that's where they're leading me. That glow again. ได้พลังอะไรอีกอ้าวมีนักรบขึ้นมาอีกแล้วอ่ะเยอะซะด้วย Revelio. I suppose I'm on my own this time. อย่าบอกนะว่าเราต้องสู้เองรอบเนี้ยเยอะเลยอันนั้นอะไรสิหีบสมบัติอะไรสักอย่างเดี๋ยวนะขอเปิดไฟก่อน Lumos. เอ้าอะไรอ่ะเหรียญโถเอ้ย เฮ้ยเหมือนโปรเฟสเซอร์น่าจะอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เขาบอกให้ active I need to align these statues with their reflections. ทำไงอ่ะจะมีเส้นให้เราไปนะมันตัดไปตัดมาอ้าวฟื้นซะแล้ว It seems I have no งาน choice. เข้าเลยคราวนี้ I'm going to have to fight my way โปร out เฟ of สเซอ here. ร์ไม่อยู่ซะด้วย Protego. โอ้โหพลังเราร้อนมากแต่โอเคนะได้อยู่อุ้ยโอ้อุ้ยใจเย็นพี่เดี๋ยวอุ้ยโอ้เร็วมาก Hold Q during Pro to go to stun enemies with a stun. เรียบร้อยเฮ้ยมาอีกเหรอโอ้โหกด3ฮิวตัวไหนเดี๋ยวของฮิวก่อนตายเนี่ยพระเจ้าอ๋อกด G เฮ้ยเดี๋ยวยาหมดแล้วยาหมดเดี๋ยว Review your objectives to reveal the way forward. โอเคเดี๋ยวเอาตายโอ้สู้ไม่ได้เลยเดี๋ยวขอวิ่งก่อนตายแน่ตายจริงด้วย โอ้ไม่ทันจริง Your journey has ended. Quest failed. Try again. Our Revelio will clearly highlight nearby enemies. Interact. Hold Q during Pro to go to stun and ความผิดพลาดเกิดขึ้นต้องรีบยิงก่อน Protego. เราต้องจังหวะนะนี่จังหวะโคตรเล็กหน่อยเดี๋ยวอุ้ยไม่ทันอุ้ยโอ้กดไม่ทันเลยโปรเทคก่อนอุ้ยโดนProtego. อุ้ยว้ายเราต้องกดโปรเทคไปเรื่อยๆนะเพราะว่าพลังเรายังน้อยอยู่หมดไหมหมดแล้วนะเอ้าไปหมดเลย Lumos
เป็นเกมที่ได้ลุ้นหวาดเสียวเฮ้ยไอตัวนั้นวิ่งไปทางนู้นใช่ไหม Press left shift to sprint. เขาบอกให้กดตัวชิปเพื่อจะได้วิ่งเร็วขึ้นอันนี้คืออะไรอ่ะประตูไปอีกห้องนึงแล้วโปรเฟสเซอร์ฟิกไปไหนเอ้าไฟดับเดี๋ยวก่อน Lumos. มองอะไรไม่เห็นเลยครับเกมนี้นะถ้าไม่มีเวทมนต์นี่จบเลยเฮ้ยเราข้ามมาได้เลยเหรอมันเป็นเหมือนอะไรสักอย่างห้องอะไรห้องแห่งความลับโปรเฟสเซอร์อยู่ไหนเฮ้ยอันนี้อะไรอะอันนี้เป็นอ่างที่เราไว้ดูอนาคตดูอดีตอะไรสักอย่างไม่ใช่นะน้ำตาของนกฟินิกซ์หรือเปล่าอ้าวโปรเฟสเซอร์ There you are. เอ้า How did you... What is this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. ดูความทรงจำนะครับเป็นของ I wonder ดับเบิลดอหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูความทรงจำเก่าที่เขาใส่ไว้นะ Follow my lead. เราส่องดูกันอันนี้ความทรงจำของใครไม่รู้น่าจะเป็นของโวลเดอมอร์ไม่ใช่ดับเบิลดอนะศาสตราจารย์ดับเบิลดอ All is in place. The portkey is well hidden. เขาเป็นคนสร้าง Perhaps มั too น well. I wonder if the path we've created... May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We สร้าง are ไว้ทำไมก็ไม่รู้ entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge, and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I Don't see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We will... It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. มีใครมาแล้ว Who were ออฟวิน I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. I was right. Ranrock. แรนด์ร็อกคือใคร Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's Vault. And why are you here? เขาบอกว่ามาที่ No ของ need for that. แร็คคัมคือสักใครไม่รู้เหมือนกัน Give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that
The instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have it. คนละกุญแจ I have no patience for traitors. Now, where were we? I'm not giving you anything. เจ้าอะไร Well, กุญแจเลย perhaps your young friend here will be more helpful. โอ้พลังเยอะเหมือนกันเหรอโอ้โหนั่นล็อกพลังเยอะมากใครจะมาช่วยเราเนี่ยอ๋อนี่ไงนักรบที่ซ่อนอยู่ต้องฆ่ามันประตูเฮ้ยโอ้เพื่อนฟิต I know a way out! Professor! ไปทางออกสิครับโปรเฟสเซอร์ยืนทำไมออกทางแล้วออกไหมเนี่ยออกแล้วยังไม่ได้อะไรเลย Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. นี่เมื่อกี้เราเข้าไปที่กำแพงเนี่ยเฉย Wholly unaffected by my magic. Where are we? ๆเราอยู่ไหนเนี่ย It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability มีทางบอก to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. ที่ไหนเนี่ยอ๋อเป็นป่านี่อ้าวเจอรถไฟฮอกวอตส์แล้วบ้างเนี่ยนี่เรายังไม่ไปถึงฮอกวอตส์เลยนี่ไงเราเจอรถไฟของฮอกวอตส์หรือเปล่าหรือไม่ใช่ ใช้ซุปเปอร์ดาวอย่างเดียวอ๋อนกฮูกจะบินไปที่ฮอกวอตส์แล้วเราจะกลับโรงเรียนยังไงอ่ะอันนี้เมื่อกี้เราแค่ต้นเรื่องเท่านั้นนะยังไม่ได้ไปไหนเลยแค่ต้นเรื่องตอนนั้นน่าจะทิ้งไว้ก่อนแล้วว่าเราจะกลับไปจัดการอะไรกับตรงนั้นที่มีความทรงจำของดับเบิลดอร์ทิ้งเอาไว้ให้เรายังไม่รู้มีพลังอะไรอยู่ที่นั่นอันนี้กลับมาโรงเรียนก่อนOh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more เปลี่ยนชุดนักเรียนให้เรียบร้อย Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. อย่าให้เรื่องนี้ Ready for the ให้ใครรู้ sorting นะ ceremony? ระหว่างรู้แค่เราสองคนอ๋อกำลังเลือกห้องพอดีกำลังเลือกให้หมวกเลือกอยู่ Phineas, Nigellus, Black. อ้าว Prepare yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony is over. There were แล้วส่งให้พอตเตอร์เข้ามา Complications? It seems the goblin problem has... Enough. ไม่ได้ส่งให้พอตเตอร์ส่ง I've เรา no ดิ time for rumors, Fig, and I'm เราตั้ง rapidly ชื่อเรา losing whatever เป็นแฮร์รี่พอต patience เตอร์ I had left. ขอข้ามแล้วกันนะที่เกียจคุย Professor Weasley,
we've one more to be โปรเฟสเซอ sorted. ร์เวสลีย์ว้าว Welcome. เวสลีย์ก็เป็น You're พวก just รอน in เนี่ย time. Have a seat. เป็นญาติกับรอน เดี๋ยวเราต้องเลือกห้องนะครับไปอยู่ห้องไหนกริฟฟินดอร์มันต้องกริฟฟินดอร์อยู่แล้ว Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. I can't wait to start classes. I can't wait to explore. I can't wait to start classes. I can't wait to... I'm looking forward to exploring Hogwarts and the Tao world thủ. beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. I wonder. เลือกยากมาก I detect something in you. A certain sense of... กริฟฟินดอร์ What is it? Daring. Curiosity. Ambition. Is it ambition? I may seem single-minded, but it is important to go after what you want from life. Interesting. You've recently learned that you possess a rare ability. I detect a growing sense of ambition, an eagerness for power. จริงๆตอบยังไงมันก็น่าจะเข้าไปที่กริฟ Perhaps ฟิน you ดอร์อยู่ belong นะ in Slytherin. เซนิทลีน The sorting hat will take your Thôi. choice into account when sorting you into เรา your ได้ไปอยู่ห้อง house. เซนิทลีน Slytherin. Slytherin house, known Không for phải. cunning. ได้ แล้วถ้าเราอยู่เซนิทลีนเราจะเจอพวกเฮอร์ไมโอนี่กับ You belong in Ron. Slytherin. อ๋อคำตอบมันมีผลนะ เราก็ตอบมั่วไปเซนิทลีนจะเป็นสีเขียวใครอยู่นี่บ้างเหรอพวกแฝดเหรอไม่ใช่ไม่เจอตัวเลย Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Enough! It's not as though I've banned flying altogether. But don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. ไปเจอกันที่ห้องเรียนพรุ่งนี้ Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. ไม่ถึงฉาก As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor แส to ดง show ว่า you เนื้อ to เรื่อง your เขา common ให้เรา room. เลือกนะฮะว่า Right this ถ้าเรา way. ตอบคำตอบไม่ได้เราก็อาจจะอยู่ห้องอื่น แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นสลิทลีนหรือ It's ว่า quite กริฟฟินดอ uncommon ร์ for a student อัน to นี้เราเลือก begin เป็น as a fifth year. It may เขา be a เลือก bit of ให้ a เราเป็น challenge, สลิทลีน but one I'm sure ไม่ you're มีปัญหา up for. แต่ในเนื้อเรื่องมันเป็นกริฟฟิ I นดอ can ร์ be quite resourceful. I suspected as much. This is the entrance to the Slytherin common room. In order to enter, one must simply speak the correct password. เขาพูดว่า Aspiration. password มาอะไรนะอ่านไม่ทัน Very well. aspiration อะไรทุกอย่าง aspiration Aspiration. เป็นห้องโดย Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. โอเคครับ Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. เช้าแล้วโหนี่เพิ่งเริ่มต้นเรื่อง
แล้วเราจะมีเพื่อนเป็นคนเป็นพวกรอนเหรอหรือไม่เกี่ยวเลย Looks like everyone's gone. ถ้าเนื้อเรื่องจะเป็น Head ยัง to ไง the common room. Welcome to Hogwarts มันก็จะมีแผนที่ให้เรานะฮะก็เดินตามไปได้เลยเลี้ยวขวา I suppose some introductions are in order. ไปต่อนี่ใครอะ Already knew that. เซบาสเตียนลองคุยดูก่อน Can I help you? Did you see the... Oh, you're the new 5th year. I'm Sebastian Sallow. Welcome to Slytherin. Thank you. Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Fig's who merely joined us for the ride. จริงๆแล้ว Still, เราอยู่ impressive. ได้ทั้งห้องซิลิ Dreadful หรือ way ก to ริฟ go, ฟินดอร์ poor ได้ fellow. Glad you and Fig are all right. It was terrifying. It was exciting. It was dreadful, certainly, but quite an experience nonetheless. Interesting perspective. How did you and Fig manage to escape? It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. Nice to meet you. โอเค It was nice meeting you, Sebastian. I'll let you ไม่ get รู้ back จะ to คุย your กับ book. เซบาสเตียน Nice meeting เรื่องอะไร you ก็ too. ไม่รู้ไม่มีเหตุผล Good luck today. โอเคไปคุยกับคนอื่นต่อขอให้คุยกับอีก2คนนี่คือใคร If you do that, you'll lose. อเม Trust ดา me. อเมดาคือใคร Ugh, not going to move there, are you? Here, watch this. Don't say I didn't warn you. Checkmate. Told you. They should have listened to me. Ah, I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary. I wish you had been there. We had it handled. I wish you had... Perhaps Professor Fig's friend would have survived if we'd had your help. Precisely. Perhaps Okay, one ofแต่ these ละคน days ก็ I'll จะบ show อก you a นะ thing ว่า or เขา two มี about ความสา flying. มารถอะไร I can teach you more than Kagawa ever could. ถ้าอยากจะคุย Speaking of which, I'd like to get in some time on Mà my tông broom chậm nữa before hả? classes. Farewell, Đúng mình gần. then. You seem to know... Do you fly... You seem to know a lot about wizard chess. Goodbye, Imelda. Nice meeting you. คุยคนอื่นต่อใครอะอีกคนคือใครอะ You think they're hiding from us? โอมินิสกอนคือใคร I think I heard one. อะไรอะ Doubt mermaids find us that interesting. Ah, based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new 5th year. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. Memorable. More like terror. I do like to make an entrance. I'd much rather have arrived on time and without a dragon attack en route. I'm sure. How horrible. I can only imagine. Well, it's good to have you in Slytherin. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here. Nice meeting you. Thank you, เดี๋ยวค่อย Ominous. คุยกันแล้วกัน Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. Is the new 5th year Slytherin in here? Professor Weasley's waiting for you just Sige, by put. the stairs. เราต้องไปที่นู่นต่อนะเนื้อเรื่องคือให้มาคุยกับเพื่อนนั่นเองไปไหนต่อขึ้นชั้นบนเหรอมีใครอยู่บนเนี่ยเฮ้ยรูปเหรออ๋อไม่ใช่ให้ขึ้นไปชั้นบนอ๋อ Good morning. I trust Professor you're ready Weasley. for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You Well, only fun, have what did I one make you first tinny? day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a 5th year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. เอาเป็นว่าเอา OWLs. แค่ถึงเฉพาะเนื้อเรื่องเท่านั้น Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine Aja whatไม่ได้ type แปล of เป็น career คำพูด you ให้ can ฟัง have นะ when ฮะ you leave here.
After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your... ข้ามแล้วกัน Here you are. อ้าวให้หนังสือของฮอกวอตส์ What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. เขาบอกให้เดินตาม Professor Weasley ไป เดี๋ยวดูนะ ตรงนี้มีอะไรเดี๋ยวขอแวะแป๊บหนึ่ง Professor ใจเย็นนะ I certainly would have appreciated something like the field guide when I was ไม่ได้นะฮะเป็นของ Using the guide will also train Professor you เป็นไหน to แล้ว be alert to your นี่เราเดินได้เร็วแค่นี้เหรอ อ๋อโอเคครับโอเครอเราอยู่เขาให้เดินช้าๆไม่ให้เดินเร็วนะ The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. เขาจะสอนถึงเวทมนต์แล้วก็ Do keep up. ในหนังสือ Why don't you cast Revelio on that statue and see what details the field guide can provide? อาจจะให้ใช้เวทมนต์ Revelio นะฮะ Revelio. Kelpie statue. You've just unlocked a field guide Field guide challenges are the only way to acquire level 1. This is your wizarding level. XP earned from challenges increases your level and power. Your field guide tracks your current challenge progress. Select the challenges menu to continue. ที่เราจะได้นะครับตอนนี้ก็คือ 1% อยู่ Challenges. Overall progress. เอาอะไรดี Field guide pages. 1. Field guide pages. เอา Field guide Field guide pages. 1. บังคับให้เราเลือก Percent. Clever, isn't it? โอเค Keep your eyes open for more opportunities ถ้าเล่น like เกมนี้ก็ต้องแบบ that, inside and แปลภาษา outside พอ the สมควร castle. เพราะว่ามันเป็นเกมเนื้อเรื่องนะครับมันไม่ใช่เกมคนไทยครับวันที่ลูกถามว่าเกมพูดภาษาไทยไม่ได้เราต้องกลับเข้าห้องแล้วเหรอไม่ใช่เนี่ยเอาให้ตาม Professor Weasley อยู่นะครับตอนนี้เรายังไม่ได้เวทมนต์อะไรมากมายเท่าไหร่นะมีแค่เบอร์ 1คือ Rumus Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. You've discovered a Flugflame's fast travel ถ้าเปิด point. แผนที่กดตัว M You can open the map. Flugflame's locations. Mouse wheel scroll down. Mouse wheel scroll. Welcome to Hogwarts. Professor Weasley said she has more to show me. I should follow her to find out. The library annex. The annex of the library. Mouse left เขาก็สอน button. ให้เราใช้แผนที่นะ Select. กดซูม Professor Weasley has unlocked the Central Hall. Central Hall. Weasley The Central Hall. Our Revelio will clearly highlight. A white outline indicates your active target. Aim mode. Mouse right button reveals additional secondary And targets. here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. ไปต่อ You can get almost อันนี้คือ anywhere แผ in น the ที่ของ castle โรงเรียน quickly นะ from ที่ให้ Central เรา Hall. กดตัว M นะถ้าไปแผนที่ Always something. Map. Flugflames look. The library. You. This is your เราอยู่ location. ตรงไหน Welcome to Hogwarts. โอเค The library. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. Professor ไม่สอนคนอื่นเลยนะสอนเราคนเดียวดีมากเหมือนกัน
That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Thank you, Professor. Can you tell me more about Charms class? What exactly, thank you, น่าจะพอแล้ว Professor. ครับเดี๋ยวหรือว่าเราถาม What ก่อน exactly is Can defense? you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils. โอเคโอเค Fortunately, Thank you, Professor. Thank you, Professor Weasley. a lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed. Judging by your adept, He did, Professor. he's been terribly vague. My suspicion is... There is, in fact. There is. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up Exploring ruins? Professor Fig, your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. อันนี้ They've Professor a Fig ไม่รู้มายังไง rare เหมือนกัน aptitude for magic, เป็นคน it seems. พาเรามาฝากที่โรงเรียน Well, I'm just glad you น่า both จริงๆต้อง arrived เป็น in one piece. Perfectly ชื่ออะไร good นะ boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about... Okay. And we'll see. พูดมากไป ไปต่อนะให้คุยกับ Professor Fig It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in ถ้าเริ่มต้น studies. เราไม่ Did I hear you ไม่อ่าน and ที่เรา Professor คุยกันก็ Weasley talking about ไม่รู้ว่าทำอะไรต่อ exploring ruins? It was nothing, sir. I hope I didn't say too much. ไม่มี It อะไร was แล้วนะ nothing. ไม่ต้อง Yes, คุย sir. But I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Professor Now, เป็นคน as สอน capable as you are, I believe the ability you possess เป็นอาจารย์ obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Okay. You can track available quests from the map. Map. Flame Charms เราต้อง class. ไปที่ The field guide map shows Professor Ronan's class is in the astronomy wing. This castle is enormous. I may need Defense Against the Dark Art Charms class. Defense Against the Dark Art mouse right button. เราคลิกขวาไปนะ The เพื่อจะ map ไป is เลือกที่จุดนั้น enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a ไป good หา friend. Mr. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are โอ able เครายละเอียดเยอะเกินเดี๋ยวผมไปก่อนนะ Professor Cast Charmed Compass V. The Charmed Compass will lead you to anything you're tracking.
The charmed compass V will lead you to anything you're tracking. From somewhere more posh. Life seems rather dull in the hamlets around เดี๋ยวนะ I'd much rather live in a big น่าจะขึ้นข้างบนใช่ไหมหรือว่าลงล่าง So many interesting people from all over okay. the world come through Hogwarts. อันนี้เราสามารถกด V เพื่อให้ดูว่าเราจะไปทางไหนนะฮะให้ลงข้างล่างอ้าวประตูโอเคนึกว่าไม่เปิดจะมีจุดชี้เราต้องไปหาคนที่จะสอนเวทมนต์เรามันมีเส้นเข้าไปห้องนี้นะเป็นเควสมันเป็นเควสมันเป็นเควสที่เราต้องทำโถเอ้ยอันนี้เราทำมาแล้วนี่เป็นดิเฟนส์นะฮะก็คือแบบกดตัวอะไรแล้วเนี่ยตัวคิวเพื่อป้องกัน Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. เกือบไปละเกือบเอา I ไดโน get เสา new ร์กัดหัวตัวเอ students ง every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the great poacher raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso. A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master ใคร Croach? จำเวทมนต์ในหนังได้นะฮะOne thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something นี่ small. เราจะมาเรียนเวทมนต์กัน Steady your wand with mouse and guide it along the symbol's path to learn the spell. Press the corresponding input when prompted to accelerate your wand's motion along the symbol's path. จะทำลายเราโอเคอ่านละ Levioso เราก็จะได้เวทมนต์อันนี้มา Levioso ไม่ใช่ Vigorium Levioso อันนี้เป็น Levioso อย่างเดียวทำให้ของลอย Now, let's try something a little larger. สั่งได้มากกว่านั้นเป็นเวทมนต์เคลื่อนย้ายของจะให้เราทำเหรอ Let us begin with a basic cast. Perform a basic cast using mouse left button. Lumos. Essential. Allows you to see in dark areas or solve puzzles that require extra light. Lumos. Essential. Allows you to see in dark areas or Revelio. อันนี้คืออะไรอะ Stupefy. Essential. Stuns enemies. Basic cast. Essential. Deals minor damage to enemies and objects. Basic cast. Essential. Deals minor damage to enemies and objects. Arresto momentum. Basic cast. Arresto momentum. Essential. ไม่ได้ Unavailable. Stupefy. Stupefy. นี่คืออะไร Protego. Essential. Protects against Stupefy. Essential. Stuns enemies, making them easy targets for follow-up spells. It deals no direct damage but stunned enemy. Perform a basic cast using mouse left button. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Okay. Break through Remember, yellow shields with it's control a spells surprise like the levitation spell, Now, the Levioso. basic cast. ยังไงต่อ Good. Now, the basic cast. ต้องไป basic card Well done. Well done. ใช่ใช่ไหม Very good. But the best way to เขาให้ practice เค is ลื่อน by ย้ายแล้วก็ dueling. ใช้ basic We'll start with you two. Duelists, take your marks.
Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I ให้สู้กับ want เพื่อน a fair duel using only Levioso, เอาเลยเหรอ basic cast, อ้าว and Victorian Protego. Leviosa You may begin. เราจะสู้ได้ไหมเนี่ย ไม่รู้ This should Leviosa, this can't be your first duel. Let's just say I do เขาจัดหนักเลย Protego with this adept. Protego. มันโปรเทคอยู่ตลอดเวลาเลยอะโอเค Use the basic cast when your opponent's guard is down. Try to anticipate your เราเร็วกว่าอยู่แล้ว opponent's next move. Leviosa. Watch your opponent for signs to attack or defend yourself. ล่วงแล้วโถเอ้ยเซบาสเตียนกระจอกจริง Not bad for a beginner. You give as good as you get. แน่นอนอยู่แล้ว I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Hecat. ได้คะแนน Glad to ให้ have the ซิลิทริน opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. โอเค All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. ไปละไม่รู้จักมีอะไรจะคุยอ่ะหันมามองไม่อยากคุยด้วยเดี๋ยวไปคุยทีหลัง Nice work. เซบาสเตียนให้คุยกับเซบาสเตียนเหรอโอเคได้ I enjoyed that. Well, that duel was quite Snoop, what? something. Sebastian. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I've had my share of wand combat, it was. Never used. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Sounds intriguing. Sounds suspicious. Unsanctioned? I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. So many things we're deemed unprepared to know. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Perhaps somewhere unsanctioned. คุยเรื่องไม่เป็นเรื่องละเซบาสเตียน Till next time. โอเคเควสคอมพลีทแล้วเราก็ไปต่อได้เซริสลีนได้บวกเฮ้ยมันขึ้นข้างบนหรือข้างล่างวะเนี่ยเหมือนจะข้างบนอันนี้อะไรอ่ะ How nice to see you, my young friend. ใครอ่ะเอเจน่าไวสมิธคือใครวิลสมิธข้างบนเหรอขึ้นตรงไหนอ่ะบันไดอยู่นู่นไปเควส2ห้องอยู่ไหนอ่ะเอ้าข้างบนเหรอไปไงต่อเนี่ยเหรอห้องนี้เหรอไม่มีนี่ห้องน้ำเวรกรรมบันไดอยู่ไหนอ๋อเจอแล้วเอ๊ะชี้ไปทางนู้นอะเราต้องขึ้นบันไดไป What are you up to now? เดี๋ยวข
ขอนำทางหน่อยแล้วกัน Protego! เอากดผิดเนี่ยเราใช้ตัวนี้นะกด V เพื่อนำทางไปได้ ถ้าหลงทางมีทางขึ้นอีกโถยนึกว่ามันสุดแล้ว Professor Ronan tends to go on a bit. ต้องยืนที่จุดด้วย To get back to the lesson. ใครอะนี่เราไม่เจอเพื่อนที่รู้จักในเกมในเนื้อเรื่อง Behind you. There's an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Nettie. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Professor Now, Ronan. this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now everyone please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. เราไม่มีหนังสือ Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Steady your wand with mouse and guide it along the symbol's path to learn the spell. Press the corresponding input when prompted to accelerate your wand's motion along the symbol's path. โอ้ยไม่ทันอีกเร็วมากมันกลับหัวไม่ทันไอตัวลูกศรมันจะกลับหัวนะฮะถ้าเรากดมันจะไม่ตรงต้องพยายามใช้เมาส์คุมให้มันอยู่ Accio. นี่คือเวทมนต์ That is not bad. แย่งของ You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. Field Guide. Some enemies are vulnerable to some quests feature rewards like new spells or collection items. Consult the quest log to help you decide which quest to complete next. พาไปนอกสถานที่เดี๋ยวต้องไป I've always found that fun goes hand in hand อะไร with สักอย่าง mastery, จับอะไร as I'm sure the Quidditch players amongst us อ๋อ will จับลูก agree. ควิดดิช So, what better Quidditch คือลูก than ที่ a เคลื่ bit อน of ที่ได้ sport to put our prowess เหมือน with แมล the ง summoning charm to the test, right? Yeah. ไม่ควิดดิชมันใหญ่จัง So why don't we have our newest student start us off? เดี๋ยวเวทมนต์อยู่เลขไหนอะ The summoning charm, Cast Oxio, on one pulls of a the target spheres. closer to the Accio caster. push your charm. Tap the assigned key to cast Oxio and pull a target closer. Think of this like Tap the key bookstones. again to cease casting the spell. Stay focused. Splendid! Happens to the ง่ายมาก best of นะ us. Very good. Points to Slytherin.
But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are ต้อง playing แข่งกับ red. Clear? นาซี Yes, sir. Let us see this. อ๋อต้องดึงให้หยุดตรงคะแนนด้วยเหรอโถ่เอ้ยยากอยู่นะ That is how it's done. เดี๋ยวมันต้องให้ตรงคะแนนด้วยเอาไปยังไงอะ I know everyone is watching, but try not to be nervous. You are doing quite well. 30 เอง Very good. มันต้องดึงมาให้ถึงคะแนนเนี่ยยากอยู่โอ้โหเฮ้ยนาซิมันเก่งเว้ยมัน50หมดเลยอะใจเย็นๆน้องถึงไหมถึงโอเค Nicely โอ้นาซิ done. มัน100แล้วอะ Here we go. ชนไหมจ้าชนยังไปได้อีกต้องเสมออย่างเดียว There we go. เฮ้ยเลยไหมเนี่ยโอเคได้อยู่เฮ้ยล่วงโอ้ย Don't lose your composure. God ขอใหม่อีกทีได้ป่ะนาซิชนะได้130คะแนนเราดึงจนล่วง Let us make this a bit more interesting, ไม่ shall we? ได้ไม่ให้ทำใหม่เหรอแพ้เลยเอาใหม่ทำใหม่ได้อ๋อมีด่าน I think we are well past interesting at this point. ให้เราก่อนนะ I'll say. อ๋อ Enough chatter. นาซิก่อน Focus now. You นา will ซี need นา it. ซีนาซี This round settles it ที่ all. นาซี Let us see this. โหยากอยู่พอมีตัวนี้กิ้งๆด้วย That is how it's done. ขอเล็งหน่อยนะยังไม่ได้เลือกอย่ามาลูกเอ้ยเบาโอเคอย่าเอ้ยล่วงโถ่ Not to worry. ดึงแรงไปนิดโถ่เอ้ยจะแพ้อีกเหรอเนี่ยเดี๋ยวขอเลื่อนบางนี้นะยากอยู่นะอันเนี้ย I do not think I will start going easy on you now. โอ้ยแรงอีกแล้วเนี่ยหยุดไม่หยุดอีกแล้ว Oh dear. ไม่ได้ ไม่ได้สักคะแนน Here we go. ไม่ได้เราอุตส่าห์ปล่อยแล้วนะมันก็ยังแรงอยู่ There we go. โห110ไงก็ไม่ทันอยู่แล้วชนปังโอ้ยยังไม่หยุดอีก Stay focused. โอ้ยยากอยู่อ่ะอันนี้ยากอยู่ไม่ได้สักคะแนนเลย Very good, both of you. Well done. Q will the appearance of any gear can be our regalia will clearly highlight nearby enemies, interactive elements, and containers, even through walls. It will also hint at Class is dismissed. Gather your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. I'm glad you understand. Okay. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country.
Nice to meet you. Okay. Well, it's been nice talking and competing with you. And with you. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. ให้ไปคุยกับ Until Professor next time. โอเค Of course, มีอะไรอยู่ you Professor can use Accio on humans. A word, if you would. If you're so inclined. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, ใช่ครั้งแรก an ของผม outdoor จริง competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for สอน you. พิเศษ โอเคไงก็ผ่านอยู่ดี ไม่ได้คะแนนไม่แต่ก็ได้ 260 ใครอะนั่งอยู่นี่ After my brother learned the summoning charm, it was constant โอเคไม่คุย Accio ขอ this, โทษ cutlery. Hello there. You're the new student, aren't you? สมันธาคุยมาสมันธาเดี๋ยว เราต้องลงไปข้างล่างแล้วล่ะ Map. ฝึกแล้ว Flames locations. The Bell Tower, Weasley F, the Astronomy, Transfiguration, the Astronomy Wing. Weasley F, J. The Bell ไป Tower Wing. หา Professor Weasley ดีกว่า ตามบทเขาบอกให้ไปหา ก็ต้องไปหา อ้าวลองอยู่เหมือนกันลงล่างดีกว่าบันได Professor Weasley มันขยับได้ทั้งหมดแหละ อยู่ไหนเนี่ย Professor Weasley อยู่ไหน Trouble, are we? Been up to no good. อ้าว อยู่ข้างนอกเหรอ ใช่ป่ะอย่างนี้เขาเรียกว่าอยู่ข้างนอกวะประตูข้างนอก Translation เกมเนื้อเรื่องมันก็สนุกอย่างนี้แหละ มันต้องแบบค้นหา มีเควส มีอะไรประมาณนั้นอ้าว What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse Deke. คนละคนกัน Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... What was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Hasn't Professor Fig said anything? No. Professor... Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan mentioned that. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand. I'm ready to go. ไปแล้วนะ
I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. How about Natty? Sebastian, I think. I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. อ้าวไปสอนขี่ไม่กวาดแล้วเหรอ มีตัวProfessor Weasley report Professor Ronan ต้องไปหาโรนินไม่ต้องไปรายงาน Professor Ronan ก่อน Speak to Professor Ronan to receive your first assignment. โอเคไปแล้วเดี๋ยวรอด้วยใช้ตัวนำเฮ้ยเร็วจังเดี๋ยวนี่ติดอยู่ Professor Ronan เอาอยู่นี่เองนึกว่าอยู่ไกลเถอะ There you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. เดินผ่านหน้ากันเฉยๆเงี้ย And then report back to me. We will have you casting Reparo เดินตัดหน้ากันเฉยๆกำลังยืนคุยกับ I'll Professor อยู่ complete นะ the tasks. What is the purpose of the task? Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience. And these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. I'll complete the tasks. Okay. I'll start on the task right away, Professor. Search areas on the minimap represent areas you should explore to find your quest objective. Okay. เดี๋ยวขอวิ่งด้วยอยู่ไหนแล้วอ่ะ This is the right area. I wonder where the flying page is. นี่อะไรอ่ะยิงไม่ได้ Levioso ร้องเฉยไปที่จุดนู้นเดี๋ยวต้องไปที่แมปก่อน Map. The bell tower wing. Welcome to Hogsmeade. Professor welcome to Hogsmeade. The bell tower welcome to Hogsmeade. J. Open quest log. ทางไหนอ่ะอันนี้ลองดูก่อนมีอะไรไกด์เก็บไกด์ก่อนเฮ้ยเราอยู่ตรงไหนอะไม่งงเลยวะอ๋ออันนี้80ขึ้นถึงบนอันนี้เราจะมีเปิดหนังสือสามารถไกด์แผนที่ให้เราได้นะว่าไปทางไหน This cannot possibly be. คนคุยกันอยู่ไหนเนี่ยเจอแล้ว Quests may have level or tool requirements in order to activate them. Check the quest log or your current task escape to remind you what is required for each quest to be activated. เจอแล้วนี่ Quests may have level or tool requirements in order to activate them. Check the quest log or your current task escape to remind you what is required for each quest to be activated. ห้องล็อกอ้าวทำไมคุยกับไอ้นี่ไม่ได้อ่ะอ๋อเรียนรีเพโลจากโรเนนก่อนเหรอต้องไปเรียนกับProfessor Ronan ก่อน Map. Floodflames, the Great Hall. The Library Annex. The Library Annex. The Library Annex.
อ๋อแล้วค่อยมาคุยกับไอ้นี่เพื่อน Quests may have level or tool requirements in order to activate them. Check the quest log or your current task escape to remind you what is required for each quest to be activated. อันนี้มันล็อกดาบจะสอนเราไหมเนี่ยยังไงอะ Quests may have level or tool requirements in order to activate them. โอเคออกก่อน Level 2. Escape. Gear. Level. Handwear. Handwear. Black leather gloves. Equipped item. Nothing is equipped. Handwear. Outfit. Outfit. ไม่มีชุดอะไร Outfit. Level 2. สมบัติอะไรไหม Inventory. Challenges. Overall field guide quests. Complete 4 main story. Complete 2 mains. Complete 4 main. Complete 2. Complete 2 field guide pages. Collect 8 field guide. Collect 8 field guide quests. Field guide pages. Quests may have level or tool requirements in order to activate them. Check the quest log or your current task escape to remind you what is required for each quest to be activated. Need to progress study complete to Professor Ron ต้องไปเรียนลิทาโร่ก่อนอะ Map. Flames, the astronomy, the grand staircase. The magnificent staircase of Hogwarts, the Great Hall. The famous Great Hall of Hogwarts. Collections. Collections, challenges. Challenges, collections. Mouse left button. Tools. Felix Felicis. Enhances the ingredients. ศาสตราจารย์โรเนนอยู่ไหน Professor โรเนนอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ยแล้วจะหาเขายังไงอะ Escape. Lumos. Utility. Allows you to see in Oxio. Force. Summons a variety of objects and enemies to close range. Certain magical and heavy objects require sustained effort to pull close. Bomb Arda. ไหนอะข้างนอกอ่ะห้องนี้ล็อกโถ่เอ้ยมาผิดทางเนี่ยล็อกหมดเลย Professor Ronen เราก็เข้าใจมาหายนี่ไม่ใช่อยู่ไหนเนี่ยโรเนนจำไม่ได้แล้วด้วยที่นี่ไหนเนี่ย What am I missing? As a muggle, I used to feel I had a lot of work to do. No Professor Ronen อยู่ไหนอะห้องเรียนอยู่ไหนไม่รู้เลยทำไรอะเนี่ยเฮ้ย Catch thieves! เอ้าผีนี่หว่าห้องเรียนคลาสรูปูนเฟรมใครอะเนี่ยที่ไหนอะถุงมือสีดำลองตามไอ้นี่ดูไปก่อนมันก็พาไปหาเพื่อนเราดิมันไม่ใช่อ่ะแล้วเอามาร์กออกไงวะเนี่ยอยู่ไหนแล้ว Professor Ronen นะ Levioso.
ก็ไปหาไอ้ตัวเดิมไงแต่ว่าเราไม่จำไม่ได้แล้วห้องโปรเฟสเซอร์อยู่ไหนอะยังไม่ได้เรียนเลยอะยังไม่จบอะมันต้องให้จบก่อนเนาะเฮ้ยใครอะ There's something in there. I just know it. ใครวะไม่รู้จัก I tried it. เราจะหาโปรเฟสเซอร์อยู่ไหนโปรเฟสเซอร์อยู่ไหนอะห้องเป็นงี้โถ่เดินวนมาอย่างงี้เฉยใครร้องเพลงลูกปั้นทะเลาะกัน I'd like to see your parents' faces when they see your mom. มันต้องอุ้ยเลินเลยพาโรอยู่ดีเอ๊ะหรือว่าเราเลือกอันนี้ได้เลย Revelioเนี่ย Flattened armor. ไม่ใช่ต้องไปเลินเลยพาโรอยู่ดีอะแล้วศาสตราจารย์อยู่ไหนล่ะครับพี่น้อง Quests may have level or tool requirements in order to activate them. Check the quest log or your current task escape to remind you what is required for each quest level. 2. Settings. Collections. Owl Post Quests. Welcome to Hogsmeade. Crossed Wands, Round 1, Mouse right button. Crossed Wands, Round, Professor wrote, Mouse right button. On track quest. F. Locate on map. Escape. on map. Back. Near the Woken start correcting flying page different in the dark art tower อยู่ไหนอะโอ้ตายแล้ว Owl Post. No Owl Post. Level. Quests may have level or tool requirements in order to activate them. Check the quest log or your current task escape to remind you what is required for each quest to be activated. Okay. น่าจะไปเจอศาสตราจารย์ Our neighbor at home knows someone who's related to the Go, inventor. go. This cannot possibly be as difficult as it seems. Handy resource indeed, your field guide. Oh, I'm most bit pleased to tiny. be included. ไหนอะ Repair ไหนวะไม่เห็นมีอะไรเลยCollect firing page near broken start again in dark tower Revelio ไม่เห็นมีอะไรเลย Levioso Accio Accio Protego อยู่ไหนอะอ้าวนี่ไงโถ่เอ้ยหล่น Professor, why must I complete these tasks? They are meant to give you first-hand experience as you proceed to master new bits of magic. Good luck, and I shall see you soon.
ยังไงอะนี่เหรอ collect the defense again the dark tower ตรงเนี้ยอ๋อประกอบนี้กลับเหรอ Accio Levioso ทำไงอะAccio collect firing page defense again at tower อันไหนอะอันนี้ไม่ใช่เหรอ Protego ไม่ใช่ Accio ต้องพูดว่าอะไรอะ Levioso ไม่ใช่อ่ะเฮ้ยมันอยู่ไหนอ่ะ Level Owl Post Challenges มันต้อง 1% ชื่อว่าอะไรนะ Gear Level Handwear Black leather gloves Well appointed Cloaks and robes Equipped item Traditional school robe Neckwear Natural beige scarf Headwear Facewear Gold-rimmed circular spectacle outfit Equipped item Prefect vest uniform Headwear Dark flat cap Standard Level Settings Collections Appearances 18 out of Hogwarts Regalia Legendary gloves Ingredients Revelio pages 2 out of 150 Kelpie statue Level 2 Challenges Quests 2 Complete for main story level เปลี่ยนเวทมนต์ยังไงแล้วนะลืม Escape Lumos Evanesco Transfiguration Oxio Force Summons of Stupefy Essential Revelio Essential Highlights a variety of useful and Revelio Essential Protego Essential Basic cast Essential Deals minor damage Impulso Force งงอะจ้ะ Altering spell Transfiguration Unavailable Levioso Control Levitates objects and enemies Reparo Revelio Essential Highlights a variety of useful and interactive targets in the world, including hidden objects Levioso Control Levitates objects and enemies Useful for solving puzzles and surprise Incendio Conf Ringo Arresto Momentum Glacis Control Transformation Depulso Desk Endo Flip Endo Force Disillusionment Reparo นี่ไง Utility Unavailable Allows you to quickly return certain damaged objects to their former states เราจะทำไงอะ Reparo Correct the firing page near the broken then give me some assign complete and teach me Reparo Wedding Charm Level 2 Dark Art Tower Dark Art Tower งงนะจ๊ะตอนนี้ตรงนี้ต้องมาทำอะไรทำอะไรไม่ได้สะพานเหรอก็ไม่ใช่อยู่ดี
collect the flying page near the broken flying page Ready at your distance ก็ flying page is a defense again the dark at the tower โปรเฟสเซอร์ทำไงอ่ะ Revelio. Wyvern Fountain. Guide pages. ยังไงนะ Professor, why must I complete these tasks? They are meant to give you first-hand experience as you proceed to master new bits of magic. Good luck, and I shall see you soon. ให้ทำอะไรเนี่ย Give me some aside completely หนังสือยังไงให้จับหนังสือเหรอ Levioso. Levioso. Accio. Got it. อ๋อจับหนังสือโถ่เอ้ยโอเคไปไหนต่อ Oh, that's fine. You're in your night clothes. I'll be on my way. A flying page must be around here somewhere. ไหนอ่ะเอานู่นอีก Brilliant. โอเคได้แล้วครับ I trust the preliminary tasks weren't too much. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. Hey, ได้แล้ว Reparo The mending charm, Reparo. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove. Map. ไม่ต้องคุยกันละ Welcome to Hog. Welcome to Hog. Exit. Welcome to Hog. Welcome to Hogs. J. Exit. It allegedly symbolized heartbreak. เซบาสเตียนก่อน Perhaps a jilted lover thought it เดี๋ยว too พอจบ accurate and ตรงนี้ lashed เรา out. พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน จบที่เซบาสเตียนก่อนอ๋อประตูอยู่ไหนเนี่ยอ้าวมาผิดทางนะจ๊ะต้องกลับทางเดิม Wish I could have ขอ studied ใช้หนังสือ here when Taylor this fall มาไม่เป็น Rated her on เดี๋ยววะ all time. อ๋ออยู่ข้างล่าง Ugh. What I ทางมันเยอะไปหมด น่าจะลืม โอเค เจอแล้ว Well, fancy meeting you here. Hello, Sebastian. Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived.
Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place. Self-contained, too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? Track undiscovered floodflames to our Revelio will clearly highlight nearby enemies, interactive elements, and containers, even through walls. It will also hint at the location of ที่ไหนเนี่ยขี่ไม่กวาดเหรอ I was glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me well-rounded. Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. So how did you manage to get on the librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Oh, just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. Okay. เป็นยาเหรอจะวิ่งไปถึงไหนเนี่ยเซบาสเตียน Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look. What's going on? See for yourself. Quite a sight, isn't it? You certainly don't see that every day. Do you think Poppy's already seen the hippogriffs? Absolutely. Likely already named. To the left is the Forbidden Forest. Out of bounds to all students. Oh, hence the name. Precisely. They think it's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Ah, you can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. ไกลมาก Have you had much of a chance to explore the castle? A little. It's positively enormous. It is that. I've been there 5 years and barely scratched the surface. Loads to see, places to discover. Oh? Any you'd like to share with the class? Perhaps one day. I can't go around telling you all my secrets now, can I? You still haven't told me how you became so good at dueling. If I'm honest, I wish I had something to boast about. I've always thought Thestrals pulling a carriage a bit grim. Though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see them. Oh, วิ่งชน Unfortunately. But you've seen ไกล quite มาก a bit yourself ถึงไหนเนี่ย firsthand เซบาสเตียน too. Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. Mr. Moon! He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new 5th year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. A demi-guise? แวะคุยคน I don't know เมาด้วย what he's putting in his pumpkin juice, but he's วิ่งต่อ obviously had too much Sebastian of it. ไกล I've เหลือ never เกิน seen Mr. Moon in such a state. Mr. Moon is quite the character.
My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a caretaker. Oh, is your sister in Slytherin too? She is, or rather, she was. She's not well at the moment, but she'll be better ตาม soon ติดเล and ย back at Hogwarts. ตามติดหลัง Honestly, if one could bottle the magic of this place. I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Hogsmeade. We all flock to it like moths to a flame. So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. มาส่งเฉยๆ Dittany seeds, some spellcrafts, and some... Perfect. Can't wait. And a short list. I just have to pop into... Remember, have fun. It's Hogsmeade. Hogsmeade Village is brimming with different sites, shops, and other points of interest. Map. Hogsmeade. Hogsmeade, Glad Rags Wizard U. Tomes and Scrolls. A specialty bookshop with wares that fulfill the promise of its name. Some quests have open objectives with no compass path. Set a personal waypoint from the map to track your own locations. An inquiring mind. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts, Professor Weasley. Matilda's IT. And I too spellcrafts I believe so, sir. Let's look at what we have, shall Tomes we? and scroll. Dunk compost. Small potion station spell. Potting table with us. Sell items. Black leather. Prefect. Buy. Buy. Small potion station spell. If Beast you're feeder spell. interested, Chopping feel free station to spell. take a look Craft. around Potting table at with the 2 rest large of my pot spell. เควสมันมีอีกหลายอันพอสมควรนะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันที่ช่วงแรกแล้วก็เล่นยาวพอสมควรนะไปเจอเมจิกเนฟแล้วก็ไปหาเจพิพินแล้วก็ไปโอลิวันเดอร์เดี๋ยวก็เจอคลิปหน้าครับพาร์ท 2คลิปนี้ลาไปก่อนครับ